Pogodi životinju. Pogledaj dobro. Koja je ovo životinja? Evo male pomoći. Poslušaj kako se javlja. Jesi li znao? Možeš li pogoditi? 3, 2, 1. Bravo, to je patka. Patka živi na farmi. Voli vodu i daje nam jaja. Ga, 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 patka mala po jezeru veselo pliva. Žuti kljun i perje meko, val za valom tiho sniva. Patka, patka, ga, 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 po vodi se ljuljuška. Patka, patka, ga, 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 veselo se brčka sva. Ga, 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 pače stiže, u svoju mamu brzo kliže. Roni glavu, traži zrno, naša patka voli brdo. Patka, patka, ga, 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 po vodi se ljuljuška. Patka, patka, ga, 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 veselo se brčka sva. Ga, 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 yes!